Webare munonga iwe omureebi waitu wa Tayari West, of course ogumizamu notureeba obutoosha obutaruha n'ekintu kikuru munonga kandi nitukuheereza ekitiinisa. Ndi hanu omu district eya Kabale and of course nibanyeta Kosubat Amanya kandi nyenzire ngu tuganiireho na bamwe aha bakuru na munonga abarikwebembera eby'obwegyese byaitu bya Kabale district kugira ngu bagye enshonga ezi batuterera. Nokimanya kurungi munonga ngu turi omu bwire obu eihanga ryerarikiriire ahabw'ekirwaire kya Ebola ahabw'eihanga erituri haihi erya Congo kandi nka Kabale naitwe nitukwatwaho because tuhereire district eya Kisoro, banywani baitu aba Kanungu nitukira kuzayo tushuubura nabo so nitukwatwaho munonga kugira ngu tumanye oku oku eby'okwerinda na munonga eby'okureeba ngu twarwanisa ekirwaire kya Ebola oku byemereire na munonga omu bikwatiraine n'eby'obwegyese. Nyine Omwami Wilberforce niinyija kukushaba ngu oije hanu tugaaniire. Nyine Omwami Wilberforce naabaasa, Wilberforce naabaasa naakora nka Inspector of Schools ahabwa Kabale District kandi nitukimanya kurungi munonga kugira ngu nka district mukatunga kope ya engyenderwaho kuruga omu ministry y'eby'obwegyese kandi oteirwe na ministry ey'eby'amagara okureeba oku turaayambe aga mashomero na n'oku garaakore okureeba ngu twarwanisa ekirwaire kya Ebola tikyajanjaara na munonga omu baana baitu. Twinemu aba boda, twinemu na n'aba deskola. Abamwe nangwa nibaruga na na Kanungu nibashomera munu yabaizire kutuura naitwe omu. Abandi nibaruga Kisoro baizire kutuura naitwe omu. Imwe mwahitsya nkahi na n'okuteeka ebiragiro ebyo ebyabahairwe omu nkora na munonga omu mashomero gaitu so far agaahumurikire? Ninza kukukwatira. Webare omutebeekanisa wa puroguraamu. Eiziina ndi Wilberforce Nabasa, Principal Inspector of Schools ahabwa Kabale. Nk'oku orikukimanya ngu okuhumuuruka kw'amatendekyero g'eby'obwegyese kubaireho ebiro 25 by'okwezi kwa Mukaaga kandi twahumuuruka omu bwire obu twinemu omuzibwe gwa Ebola kwonka ahabwa obwebembezi burungi bwa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni kandi yaatuhabura nk'oku turikubaasa kwerinda omuzibwe ogu. Itwe nk'amashomero goona ninga amatendekero g'eby'obwegyese byona omu disiturikiti, tukatunga engyendererwaho z'eby'okwerinda ninga ekiturikweta SOPs birikuruga omu minisitule y'eby'obwegyese ekwatanise n'ekitongore ky'eby'amagara kandi twabimurikira bakuru b'amashomero boona oku baraatwaze kureebeka ngu twaguma twine obwerinzi aha beegi baitu omu matendekyero goona. Omutebeekanisa wa puroguraamu omu bimwe omu by'obwerinzi nk'oku endwara egi orikumanya ngu neejanjaazibwa obundi okukwatanaho, buri ishomero ryona ryineho amaizi marungi gari omu konteyina eziboneire n'esaabuuni aha geeti. Waaza kutaaha omu ishomero noonaaba engaro oyere kandi twineho n'okukyebera temperatures nka kimwe omu bumanyiso bw'endwara egi omu mashomero goona. Kandi nyine amatsiko maingi kugira ngu nk'oku twayerinzire omuzibwe gwa Covid ogwabaire gurikuteekateekwa guri kubi munonga kusinga Ebola, n'oburwaire obu nabwo nituza kubwerinda kandi embeera zigume ziboneire. Yebare munonga. Ntube nituhurira obumwe harimu okwerarikirira kugira ngu abaana nk'abokuruga za Kisoro, abaana abokuruga za Kanungu nangwa na n'abokuruga aheeru y'eihanga rya abari omu Abakongo obumwe n'obumwe kugira ngu engambo nizigira ngu mukabagira ngu aa babe barekire kwija tubanze tuhumurike tureebe embeera oku eragyende tinkumanya n'amazima haine abaana abu muzibire ngu batakahumurika kugira ngu nibaruga omu districts ezo ninga nibaruga aheeru y'eihanga? Kurugiirira aha mukuru ninga shi omukuru w'ekitongore ky'eby'amagara, tiharimu ekintu ekyagira eky'okugira ngu nituzibira abeegi kwija kukira munonga n'okureebeka ngu yaija yaarabira omu mitendero ei gavumenti etaireho okukyeberwa n'okwerinda n'okureebeka ngu taine bumanyiso oburikushushanisibwa n'endwara egi eya Ebola. N'ahabw'ekyo amashomero gaitu abaana boona bari kurungi kandi titukatungire mbeera mbi y'okugira ngu harimu okwerarikirira. So iwe nka Principal Inspector notwara obwire bwawe ahi tuhumurikiire oguma nozayo no checkinga no checkinga? Na hati ahu orikundeebera ezi shaaha ndi kuruga omu field kureeba obwerinzi nibugyenda buta omu mashomero gaitu. Webare n'omwami Nabaasa Wilberforce kandi Principal Inspector w'amashomero gaitu ga Kabale District. Nitwija kugaruka omu studio tugumizemu n'amakuru. Amanya Cosbert hanu omu district eya Kabale kandi nyine Jimmy Emmanuel aha camera. Ka tugaruke omu studio tugumizemu n'amakuru agandi.